Te juju patturu turu aro ekkola ei video bot dega olung. Te ecche mui discuss gurim be olode je ami je Buddhist dhormo pale bojor bane do dhormo ei oktot goron, hi honde Kothin Cibor Dan jaga jaga mondirot pelan. Te se dhormo jagat mane hoyekkani ami ba bujine no bujine hoyekkani mane pap je gora jar, se bisoy mane discuss gurim be ei video bore. Te mane ingse ba iye guribar noi, just mo mono hoda hongotte, mane ami hodok mane agettun duri iyeni guri guri ejir, mane enikke banney bebohar seni mane se ugure mane discussion ba iyen ekkan mane mor jiyen mui mono babongor se mane mono hoda mui hobar sangor ei video bo through di. Te video bo suru guribar agedi te hono jon judi mane ei mo video bo ei hodani suninei mane duk lagede oi map sem mui. Age suru guribar agedi tomare degangor mui ingille mane jaga jaga mondirot Kothin Cibor Dan ingille or. Te seni mane Facebook-ot dega jar, Kothin Cibor Dan hon mondirot hikke guri mane soler. Te iyen do thik mane jaga jai Kothin Cibor Dan gorana ekkan punyo, mane punyo hamebar ayojon onusthan gorana siyen bohut dol hoda. Te hoyekkani mane siyot jiyeni mane amar Buddho dhormot jiyeni nei siyeni mane dega jar, se bisoy mane hoda hong. Te video bot se paror iyot screen-ot play gurim. Iyen ekkan ikko Dharmapurot mondirot obode mane. Ei mondirbo nahi mane Kothin Cibor Dan sej oi pocchono ta jenne sej or mane senne mane cultural ekkan program otte obode ai. Aro jenne or senne mane Te arokko video iyot degangor. Te ei video bo ar jibe ekko Kothin Cibor Dan bortomane soler, se iyan do mane hottoman partokko different tumi babi so. Jiyot, iyot amar Bhogoban Buddho je dhyan gorer, seyot mane Mar Kanya siyot mane najine tar mane dhyan bongo guri dibatte mane sadon. Se video bo loi igun sele mane bes, bes mane different noi. Te punyo ham guri gurai se punyoan ekko iyet mane pani gotton de ai. Ei rongo tamada honokkan siyot do monedi adedi iyedi balokkani jisu pap oi mane sillo ekkubare bangi jebogoi senekke iye gorle. Te ekkuno main hodan olode ami as a Buddhist palon guri mane Buddho dhormo pale agettun duri mane amar mane ridi suromot agede Kothin